Médicos.com.pi pese ayudarte a encontrar al mejor doctor en Paraguay. ¿Te despiertas con dolor de mandíbula o sientes molestias al masticar? El bruxismo nocturno es una causa común de dolor mandibular y afecta a muchas personas, provocando incomodidad, dolores de cabeza y desgaste dental. No te preocupes, hay ayuda disponible. En Paraguay existen especialistas en trastornos temporomandibulares y bruxismo que pueden ofrecerte diagnóstico y tratamiento personalizado. Encuentra al profesional ideal para tu caso en nuestro directorio médicos.com.pi y empieza tu camino hacia el alivio.